So beth ni wedi wneud heddiw, diolch i Prifysgol Bangor i cynnal ni. Maen nhw'n gweithio'n agos gyda Cardiff Met a Prifysgol Abertawe ar pwnc yma, a maen nhw wedi cynnal ni yn y pabell gwyddoniaeth. So ni wedi siarad â plant a rhieni nhw am yr economi gylchol. Oedd digwyddiad dyn ni, o'n ni wedi wneud ford i helpu nhw deall sut ni'n gwahanu sbwriel ar hyn o bryd, beth sy'n dod yn y dyfodol ar ochr polisi a beth maen nhw'n gallu wneud ar economi gylchol gyda'r sbwriel, gyda'r ailgylchu, ochr ailgylchu a defnyddio yn y dyfodol. So ni wedi wneud sesiwn eitha practical gyda nhw, ond hefyd ni wedi siarad i nhw, defnyddio'r amser na pan maen nhw'n gweithio a edrych mewn i beth maen nhw wedi wneud, i siarad am nhw am dan o beth sy'n tu ôl i'r economi gylchol, beth sy'n tu ôl ailgylchu a beth maen nhw'n gallu wneud a meddwl, rhoi y cwestiwn i nhw amdano beth maen nhw'n gallu wneud i newid pethau yn tŷ nhw neu yn ysgol nhw. So na beth ni wedi trio wneud heddiw, gweithio gyda plant a siarad gyda rhieni nhw ar y pwnc yma.